Mae Eleri Jones, dwi'n gweithio i Tîm Plant yn drws y Nant Gaernarfon ac i gefnogi teuluoedd. Fe sy'n gweithio fel cymhorthydd mewn ysgolion yng Ngwynedd am rhai blynyddoedd ac wrth gwrs wrth weithio mewn ysgol gen ti wyliau ha, gwyliau pasg ac felly dwi'n berson sy'n licio gwneud pethau. Nes i ddechrau dod yma i wneud oriau o fewn fy ngwyliau i mewn ffordd a wedi wir fwynhau. Nes i ofyn wedyn os oedd cyfle i fynd ymlaen ar swydd ac wrach cael swydd llawn amser a bellach dwi yn mewn swydd llawn amser lle dwi'n rili mwynhau. Dwi yma i wella'r sefyllfa teuluol a deud y gwir a jyst i wneud pethau yn brafiach iddyn nhw fod efo'i gilydd ac yn nghwmni ei gilydd yn ystod y cyswllt. Ar ddiwedd dydd, da ni yma i helpu a wneud i farnu. Dwi wrth fy modd yn rhoi fy amser ac amynedd i weithio gyda'r teuluoedd yma oherwydd bod bob teulu yn wahanol ar ddiwedd dydd. Dwi'n hoffi rhoi fy amser i bobl sy'n wir angen help ac hefyd wrth gweld teuluoedd yn gwella, mae hynny'n rhoi rhyw hwb bach extra i chditha hefyd. Dibynnu ar yr oedran, mae rhai yn heriol, ond dwi'n mwynhau hynna. Dim llawer o brand heriol sgynnon ni yma lle, ond mae o'n neud i dy waith i fod yn wahanol bob diwrnod ydyn ni. Gweld y teuluoedd yma sydd isio gwneud gwahaniaeth yn ei bywyd o ddydd i ddydd a sydd yn mynd i gwffio mwyn cael y teulu nôl ei gilydd. A mae hynna'n beth neis, mae hynna yn deimlad neis i ni fel gweithwyr ac yn sicr i'r teuluoedd.